Hello, Menaka. Channel Dinny Peppermasa, address SS permanently registered Petersa, Belopian reactivate piano damle, Belopian post piano damle, Sabitini, Dibram Alo, at the easy lobition of Japan Mepare, General Peshka, permanently registered Peter adjoining, but I must step to a registered Peter capability committing request a bit in option for it. Any request a bit in a general. Amali part of the general Peshka, permanently registered Peter. Nala Pigeon Dinia, my request a bit in a comma, I need input to up your body. Any channel ID Tinakama, general personal account tenor ID to coup, general Diana Tenada ID to coup fit at the emotional Peshka, permanently registered. Okay, those are Pitara Chippy doctor, those are Piana, Polo Con Logam, Polopian Pusput Pian Logam less Mantibium Alo, a taste in the vision of Jajashin Japan. At the channel 2 year patient on the Chetole. Okay, the material patient of the Chetobi solution, the patient of registered Pita post in the Chepium, era registered Pita post Permato Sham, the different Chella, Matonimase, at Sindasi, Dali the Chenny domain. Lucian Geronimo, the post at or registered Pita Matonimase, the post and Nachinama, registered Pita, the registered Pita post in Chepima era my requested Pita Bitino Yare, Tamamu General Pishka, Patama step in a UU registered Pita Care, requested beauty in an optional forest in a general Dinia Chelama. Registered Pita postman and Alo Pepima era my requested with Obitino Shane, Canalina Piama, Etibit Pibare, to choosing Nasalina, to choosing Tonya Rima Etibit Pidamono, Diniama, Mapiaben, and general requested you Palawa Tinaja, Pisca, permanently registered Pita Keremo, the registered Pita post in the Chepiame, the post apena, she is on the Cheto Shalabame. Apples are the Kawa put up in a Dika put on the Chenny, Majan, the other delis to not Chatolabame. Taja Longa at the detail of Japia Pia, the Pesho in the CCI, the Pesha Pacham permanently registered Pia of a Sistema, Lotte Osanatino requested to Timma videos at Vipia Lotama. Okay, John the Kawa put up Chappy or Heavy solution at North and the Chalama. John Dios are requested to Timber the link to Queen at Ellen John Tare Polipame. Okay, channel Dinia to Kuchana Piochana, request the few metakin, channel passing a Facebook account, ID Tiama, ID Tina with account number, request the Tino Yard at the Tamutan of the Chase of Yavame. Channel account of ID Manatin at the Muta request with him as in the channel Dinia main to Kuchan of the Tapime, channel Dinia ID Tinakama, channel Mapondina ID Tina solution, channel the Patama step in a request debut Tina Akama, request debut in option for the Kamala channel, Mapondina with Obitiam. To show you here, Dinama. Mapon network team, you hope mother Jemon and Sibana topic in a camera, and the field, the Mamu permanently with stitch to the a 2 piece of blue. Not good at all, Chonoroa. But I'm not step in a channel Facebook account registered to the career, request debut for a solution, channel Hima and the Temi Madani, request debut of Vinema, Hima and the material request debut of it in a shine. 99% channel pick up permanently stitchable 9 at the check use below. Okay, this step alone not a solution at another check all I Lucian channel Marcellama address the policy to check you may be different line maternal disable account to check you maternal demaswing. General patient of Chipeta Osanapitavi, general patient Pacham permanently registered Pila Canas for Osan Patavi, Alon Nale to pop on my Yima Tam at the Moton, the patient Sistema, Alon Jira with a share to the Moton demaswing, Jira with the Osanatron to check all Habame. Lucian channel demaswing the at and the general to check changes loyam to the mo at and the general to check Chinabame. Lucian channel Marcheteme. Okay. Below she in a general deals at the chap chairman, general the fish phenomena. Fish and the okay, fish and the telopida with the general chapiana to ye account the chapiana. Below she dealing with the check copy to Yavame. The face of team let you link and a set or at the link of the check copy to me. Below she out the shamma. Okay, pitch link chavis in below sheet on your pitch link comment. Okay, my pitch link by Alon Taylor Cabison. These are all selected the remedies of the check copy Puma. Dinner the Chalama pitch link teme. Not good job the permanently registered of the second show ya but attached with him at the most the material permanently registered in the September. Okay, channel second show solo pida case of in at Chalama, and solid second show is September teme. Television general and sun sub pollution ta physical reputer 100% okay this step without cabin solution at channel not at any request to be topic near at a channel must any printed tip here dinner chap yana channel solution or 2 year the fish link on the chap yan copy pume solution a chap yana
page လို့ထည့်မယ်နောက်တစ်ခုကျတော့ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင်အခုနကတော့စာသားကိုချက်ပြန် copy ကူးရပါမယ်ကျွန်တော်ဒီစာသားကျွန်တော်တစ်ခါတည်းရေးထားပြီးသားရှိတဲ့အတွက်အရင်ကမြင်တယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တစ်ခုချင်းရေးပြမယ်ဆိုဗီဒီယိုအရင်ရှိသွားမှာပေါ့နော် Okay အားလုံး right ဖြစ်တော့ခဲ့စာလုံးအတိအကျဘာညာအားလုံး right ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီဆိုရင်ကျွန်တော်အခုနကတော့ screenshot လေးတစ်ချက်ပြန်ထည့်မယ်ခဏလေးစောင့်မယ် Okay ထည့်လို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုဒီကကျွန်တော် submit ဆိုပြီးပို့လိုက်ပါမယ် Okay ကျွန်တော်ဆက်လဲ from submit successfully ဆိုတာလဲ Facebook team review 100% ရောက်ခဲ့ပြီ Okay ကျွန်တော်ဒီ step တွေအားလုံးပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်တဲ့ step တစ်ခုကကျွန်တော်တွိုင်းမယ်အတွက်ကျွန်တော် link တစ်ချက်တော့ပြီး copy ပို့လိုက်ပါမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ request view of registered page ဆိုရှင်ဒါလေးကျွန်တော်တစ်ချက် copy ပို့မယ်ပြီးလို့ရှိရင် page လို့ပြီးထည့်မယ် page လို့ပြီးထည့်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီ user တစ်ချက်နေမှာကျွန်တော်အခုနကဖြစ်ပြတဲ့ page ကိုတစ်ချက်ရွေးပြီးတွိုင်းပါမယ်အဲ့ဒီ page နာမည်က MRZEE ပေါ့နော် MRZEE တစ်ချက်ရှာလိုက်ပါမယ် Okay တွေ့ပြီဆိုရင် I am not sure which wasတစ်ချက်ရွေးပြီးတော့ဒီနေရာကတော့ follow ရချင်မရမယ်များသောအားဖြင့်က permanently registered ဖြစ်တော့ခဲ့ဆို follow မရတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့တကယ်လို့ follow မရခဲ့ဘူးဆိုလဲဘာမှမဖြစ်ဘူးအရှိမကျွန်တော်တေချာလေး right လုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ပေါ့နော် Okay ဒီဥစ္စာတစ်ချက် send ပို့လိုက်ပါမယ် send ပို့မယ်ဆိုဒီမှာဆိုရင် review limit ဖြစ်တော့ခဲ့ဒီဥစ္စာကျွန်တော် review ပို့လို့မရအောင်များသောအားဖြင့်က permanently ဖြစ်တော့ခဲ့ဆိုကျွန်တော် request ပေးအရှိမကျွန်တော်တေချာလေးလုပ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့အားလုံးအဆင်ပြေသွားမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဥစ္စာတစ်ချက်နေမှာကျွန်တော်ဒီ Facebook team နဲ့ live chat ထိုင်တော့ချင်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ visit business health နဲ့တစ်ချက်နေရ Facebook team နဲ့ live chat ထိုင်တော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တခုပြောပြချင်တယ် permanently registered ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီဆိုရင် Facebook team နဲ့ live chat ထိုင်တဲ့အလကားတက်ဖြစ်တော့တယ်မို့ကျွန်တော်တို့ request debut ကိုနေ့စဉ်ကြမှန်ကန်လုပ်ပြီးပြရမယ် page ကိုလည်းတေချာလေး system ပြီးမှာ page မှာဘာအမှားမှထားလို့မရပါအားလုံး clear လေးဖြစ်မှာrequest debut တင်ပြီးတွားရပါမယ်ဒီဥစ္စာတိတ်မကြိုက်ခင်ကပြန်မှာ boost post ပြန်ဖြစ်တော့ခဲ့ပါမယ်များသောအားဖြင့် case မှာကျွန်တော်ဒီပုံစံအတိုင်းလုပ်ပြီးတဲ့အားလုံး case တွေပြန်တော့ boost post ပြန်ရတော့ခဲ့တယ်ပေါ့နော်တကယ်လို့ဒီ page ကဒီ boost post ပြန်ပြောင်းတော့ခဲ့တဲ့ permanently registered ကြောက်တော့ခဲ့တယ်ဆိုရင် screenshot လုပ်ပြီးမှကျွန်တော်ရဲ့ page မှာကျွန်တော် channel မှာကျွန်တော် live group လုပ်ပြီးကျွန်တော်တင်ပေးမှဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့လူချင်းမင်းတို့ရဲ့ page မှာဖြစ်စေ ad account ဖြစ်စေဒီ ad နဲ့ပတ်သက်ပြီးအခြားသော relative ဖြစ်စေကျွန်တော်ကို service အနိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်